Orak ayın 6-sında 1949-cu yılda çeketti Üülän operaţiyası, angısının beterinä Besarabiyadan Sibirä repressiyalar yollanıldı 35 bin kişi. Bu binnärlän insanın yaşamasını diiştirdi. Bilgicilär büün dä taa açarlar o vakıdın kara sayfalarını. İnsannar, kim geçirmiş, görmüş o vakıtları, hem mitingin paylanları büük acıylan canında, hem yaşlarlan annadêrlar o vakıtlar için. Ölä insannarın biri Evgeniy Stefoglu. Onu 1949-cu yılda Sibirä yolladılar. Ночью, когда ввалились, Karannıkta geldilär, kaldırdılar bizi. Pek az vakıt verildi toplanmaa, benimnän bilä mamuydu. Ama o çirkin vakıtlarda vardı islää insannar da. Geçärkän bolniţanın yanında, neredä mamu işlärdi, orada vardı bir çuval un. Da o bakıcı, kim geldi bizi kaldırmaa, braktı onu almaa. Te bu iş bizi kurtardı, bizim yaşamamızı yolda. И он соглашается, берёт, это спасло нам, спасло жизнь нам в дороге. Stepan Lazarevin malisini hem dädusunu Sibirä yolladılar. Bugün dä çok kerä ileri dä yıllar buluşardık burada. Bän görärdim o vakıt bizim kardaşlar, kızkardaşlar, insan nasıl bulundular o vakıtlar uzak erlerdä. Çok vardık biz. Nu, vardık o kadar, ne kadar var. Şindi çok vakıtlar geçti. Bän görerim, pek azaldı bizim sıramız. Çadır dolayı administraţiyasının başının yardımcısı Georgiy Radov nışannadı mitingin önemliini. Hepsi, kim büün saamadı zaametini, geldi bu analmış taşın boyuna. Da isteeriz kendi buluşmamızı burada göstermää, ani biz unutmadık o çirkin kara günneri, açan vlast, bakmayarak, ani insanda yok bişeycik, ama onnarı koyarlar nicä kulak, koyarlar, ani onda çok var zenginnikleri. Erli kuvetlär, musaafirlär hem kasabanın yaşayannarı mumu yakarak, çiçek koyarak anmak taşın yanında andılar repressiyalar kurbannarını. Mitingin kurucuları hem paylanları nışannadılar, ani bu bizim istoriyamız. O çirkin sayfaları lääzım bilmää, sayêr Çadır kasabanın primarı Anatoliy Topal. Это наша история, её нельзя стереть. Bu bizim istoriyamız, onu yok nicä silmää. Varsınız siz, kim biler, kim gördü o çirkin vakıtları, angıları azalttı yaşayannarı bizim Bucak tarafımızda. Saa olun, ani dayandınız, geçirdiniz o zor vakıtları. В нашей Буджакской степи. Спасибо вам за выдержку, терпение, за то испытание, которое вы прошли. Mitingin kurucusu Svetlana Kapanjı umutlanêr, ani unudulmayacek o zamannar. Это был очень тяжёлый момент, момент перелома. Pek zordu vakıtlar, insannara da pek zordu. Biz istämeeriz başka bölä çirkin sayfaları. İstämeeriz, ki bizim analarımız, bobalarımız geçirsin bu işleri. Benim malim, dädum aşırıda öldü. Pek büük kahır kalmaa kendi topraksız, ana tarafsız. Тоже прадедушка и прабабушка умерли в чужих местах. Это очень большое горе. Это как бы лишиться своей земли, своей родины. Yazıcı Konstantin Kurdoglu çok yazdı o vakıtlar için. O sayêr, ani bizim borcumuz aklımızda tutmaa hem bilmää o sayfaları. Почти два десятка лет вот здесь мы собираемся, да? Her yıl biz burada toplanêrız. Bu pek önemli bir iş. Biz lääzım tutalım aklımızda o işleri da bir zaman unutmayalım. Tutmadan aklında, ne oldu geerdä, ilerlemesi olmayacek. Bizim borcumuza düştü o iş, aklımızda tutmaa o vakıtları. Вы являетесь жертвами политических репрессий многие. Вот. Выпала честь помнить. Miting Çadır muniţipiyasında geçer 2006-cı yıldan. Oleg Dulogla, Leonid Afanos, GRT Haberlär.